En una laguna se encontraban dos pájaros y uno correteaba al otro. De repente le dijo, mira, deja de estar corriendo, solo quiero hablar con vos. ¿Cuándo putas me vas a pagar las lombrices que me debes? Yo no te debo ni mierda, le dijo. Bien, me debes 4 lombrices de la semana pasada. O me las pagas o te voy a desplumar de un solo talegazo. En eso la bulla llama la atención a un humano y se voltea a ver y dice, ay, qué bonito cantan esos pájaros.